Coucou, salama jiaby, mbola tsara nareo jiaby, Korialy. Bon, zaho hivolagna vidéo malakilaky aminareo mes amis, arabaigna nareo tratran'ny fête de Saint-Valentin jiaby. De miraha sambatra ho nareo jiaby en couple. Zaho io nde anareo mivolagna anareo magnome tsiny zao ty io. Ino ma raha nomemezanareo tsiny za bakeo za sazahy nareo mba hainareo ndraiky raha ataony manahira izaho. Za lazainareo mangala baraka manahira, magnasasa manahira. Mba hainareo raha ataony manahira izaho. Ato asahasaha en privé, ato asahasaha tsisy henagna. Raha za tsy nahenagna saha na henagna saha avy aminazy mafy. Za amizay mba mamaly hely te anareo magnadary mangalangala baraka manahira romantiki nino te romantiki magnino ma zany anareo magnome tsiny za isaka teteky magnome tsiny za magnasasa za mba hainareo raha mahazato. De toute façon nahino raha volagninareo nahino nagnasaha nareo na tsy agnasaha nagnome tsiny na tsy agnome tsiny romantiki nino manahira tsy mialinjafy romantiki nino marigny zay vita soratra vita fomba fa raha ataony za tsy zarizary zany za tafamaly za karaha zay. De toute façon zay koa na hipody na tsy hipody io probleminay fa tsy probleminareo probleminay. Na hipody na tsy hipody na fagnasaha na tsy fagnasaha io probleminay. Ataovy en privé na izy anareo zay mateza tam privé tany sa Facebook tato. Ialanareo za. Bisous anareo. Bye. Ciao.